soma jago, tumi more invite gojjo. Te iyen ekkan motteyo sigibar bishoy. Te mo hodan hobar agedi, first of all, iyot jara present agogi, specially mor bonun, bacchaun, mui tomattun ine guri map sang je tumi more invite guribatte jene je bektigoto bhabe bohut lanchona shikar olo. Internetot ami always degi, sedokke guri bullying gorle, sedokke psychological effect pore, monot effect pore, especially sigun jodi, siyen jodi mileunore ar sigon gurogunore gora oi. Te senotte tumi jiyanor maddhome di jiyo, especially mileun. Morottunot thik age, morottunore attack gorana uchit noi, especially mileunore jiyan gora oye, te siyan ekdom hinamai nindoniyo jinis, unacceptable. Te tumi more invite gurinei tumi siyanor maddhome di jiyo, te senotte mor in a way grateful je tumi sedokkani guri more invite gojjo. At the same time, sorry je tumi siyeni face guri. Mui mane diyen hoda hom. Ekkan hoda olode Korea je Jummo society gori utte. Siyen ugure mui ekkan jinis hobar sang. Mui mone goronge, idu mui last time icchonge 2004. Te mui ejonge thik 2025, almost 20 bojor. Te mui ei hodan hom 20 bojore Korea Jummo une je economic development gojjon, it is almost like China as a country, je 1980 salot je country elo, ikke tara je stage-ot lumonno, tomar sottoman progress oye. In fact, ami jodi economic progress pittimit sei, manuchune ei hodan hon, siyen olode European dejchani industrialization-o poredi develop ode je 100 bojor, 150 bojor lakke, siyen China almost 30, 40 years-e guri fele, ba 20 years-e guri fele. Te tumi iyot jara ago, specially iyot mane jara Jummo People's Network-ottun hoda hoyogi, tumi nijei dekko, usually development do nijor sogedi no dege, te tumi nijor sogedi dekko, te senotte I am very proud, tumi je ekkan hinamai eto vibrant Jummo somaj gori tullo. Te aro sobcheye mui je jinissan dekkong, siyan olode 200 manuj agondi, hintu 200 manujore idu je 5 koti manuj agon, tarar je non-governmental organization agon, tarar je sorkari organization agon, protisthan, Jummo refugees ba Jummo society hole tara se jinissan sinon. Te siyanotte je Jummo People's Network Korea age, founder member, tumi je leadership do, se leadership-an bohut critical elo. Hitte bohut jagat ei dhoronor somaj gori no ude. In fact, ami jodi expatriate Jummo community sei all over the world, mui mone goronge tomare degine naki Korea je Jummo somaj age, they are the most successful one. Siyan partly olode thanks to je Korean je ama gorbaun agondi, Korean organization agondi, te tumi je tara loi relationship gori tullo, tara je support gotton, te iyan bekkunotte inspiration. Chittagong Hill Tracts-ot jara agon, taratteo inspiration, ebong onnanno je dejot agon, taratteo ekkan inspiration. Not only Jummo somaj gori tulana, sobcheye je jinissan proyojon, se jinissan olode egottor guri thana. Ebong tara Australia thadok, Switzerland thadok, ba United States-ot thadok, hono jagat idukkun Chakma, mane Tripura, Mizoram, Arunachal, Chittagong Tracts-or baire 5 to 10 kilometer je radius age, se moddhe no thai. Te tumi ek somare ago hile very easy berade. Te senotte tumi amatte ideal society, in fact, mor je somajje bo age, Korean scholar bo, tare hotte pittimit jodi ekko refugee community jibe successful oye, sibe olakke Tibetan un India. Hitte Tibetan une je successful oye, se to Government of India bohut support gore. Te se jagat tumi nijor paye, nijor prochestai, nijor leadership-e, je Korean civil society un agon, tar support-e je idikke guri tullogi, te congratulations, iyen ragiyo, specially tumi jekke jiun degongor, phone degongor, hi hom, inspiration eje, gom lage se jinissan. Te siyan olode second point. Last point do mui je jinissan hobar sang, ikko migrant society, pittimit jiyot jedo sa, se manuchun tarar je nijor dejot hi or, hi nw or, siyen tara detach oi nw paron. Ebong mui ei jinissan hobor pang, tumi gome dale theleyo, dejot hono ekkan ghotona ole, o ghoro manuchun thik agon ni nei, se jinissan monot udi. Te se bepare mui do elaborate guri honan thik no obo. Mui mane ekkan jinis hobar sem, siyan olode Bangladeshot poriborton eje, Parbotto Chottogramot o poriborton ebo. Ebong se Parbotto Chottogramot ba Bangladeshot poriborton ami ani no paribong, Changma. 10 lakh manye, 18 koti deshor manye jagat change ani no paribong. Siyen jodi change anonde oi, amar dagot je 140 koti manjor ekkan desh age, tarar proyojone, amar proyojone, bekkuno proyojone se jinissan ebo. Tumiyo degiba, amiyo degibo, ei jinissan change ode baddo. Te icche mui jekke idu ejongor, sekke ekkan newspaper porongor, The Guardian potrika. Te ki Americattun ekkan proposal lonne, Ukraine-an bhag gorana, Berlin style-e. Jekke Second World War sristi oye, oi, ses oye, Berlin-an bhag gocchon. Te East Berlin elo East Germany, West Berlin elo West Germany, te se ikko International Peace Force tara rageyon, jekke iyenot, hi hobo, uttoredi ar dokkinedi je Korean agon tara. Te it means ami emon ekkan somoyor moddhe agi, iyen no obo, siyen hiyo jone hoi no pare. Sob kichu possible, sob kichu hinamai possible no odo, Soviet Union collapse no odo, sob kichu possible no odo, East Timor hinamai independent den no odo. Te senotte mui mone goronge ei hi hobo, dejot change ebo. Siyan hoyto ami frustrated oi pari, dejo manuchune frustrated oi paron, kintu mui je jinissan mone gorong, siyan olode change otte baddo, hitte amar proyojoniyotatte noi, amattun bej manjor proyojon lagede, amattun bej manjor proyojon lagede. Te se proyojonan ole mui mone goronge ei je somajot ami hajor jinissan loi agi, se hajor jinissan ami udi paribo. Hajor jinissanir ekkan karon olode amar moddhe hujje. Amar moddhe hujje jodi adamot oide oi, mane desot oide oi, obviously manuchun sittun nele idu obo. Te se hujjean hono ami suru no guri, se hujjean iune hono suru no goron. Maximum manjor iyot jara agon, tara ei je amar sigon gurogun agon, sekkettun dhuri suru oye. Amar boyos jekke semba semba elo. Ekkan jinis mone ragiyo, Parbotto Chottogramot Jummo-unor moddhe, specially Changma-unor moddhe, hujje, civil war, ikke suru noi. Siyen 1980 Ingrejit suru oye. Te se poredi lamba batti juddho olo. Te mui nangani no hong, karon hole iye obo. Mui je jinissan hobar sang olode ikko somaj last 46 bojor dhuri griho juddho agede. Te griho juddho mane hi? Ete utare doi nuare. Goro juddho anottun bej harap oido. Beye beye juddho ole jedikke, goro bujon bujon no ole jekkuman monot duk lage. Te amaro sedokke. Te ei je 46 bojoror maddhome ami iyenor maddhome je, te se hajor bijorani onek somoy pore edi ai. Te mor je jinissan mone agon, siyan olode, siyan icche sristi noi. Amar iyot jara boyos agonde, hoyto 60 years oye ba 55, 56 ami. Te aji Ingrejit amar boyos hodo gelo? 12 bojor, 13 bojor, ami hissu hoi no pari. Te amar babor amolot je hujje elo, siyan prai lupto oise ni, oi still hujjeyan hi nang hoi hi hobo, soler, te senotte iyeni natural, te mui mone gorong, iyeni je je hodok sak internet-ot. Ek bojoror moddhe either ses obo, nohole ami ses obo. Mui once again hongor. Iyeni either bekkani completely ses obo, nuo guri amar ekkan ei andolon gori udibo, somaj structure gori udibo, ar nohole ami hi nang hoi hi hobo, dhongso oi jebongoi. Te diyanottun ekkan, either indi nohole undi. Jodi hi nang hoi ami amatte jodi se jinissan gori no udi, haron ami to nije guri pattong na. Muan sigana, manye amatte guri di heba. Siyen jodi gori udede hoyto ami hoyto se sujokkan pelong. Ar nohole 30 bojore tumi sinta gori so, jiyot 18 koti Bangal agon. Tara jodi 18 koti jonmo onde oi, amar onde 10 lakh ba 15 lakh. Te ami hene survive guribo? Number game-ot do ami hari jebongoi. Noni? Te senotte sini sinte gurine lab nei. Tomar je contribution age, siyan olode sobcheye important. Hittey, mui toma dokke actually successful expatriate community mui no degong. Sattoman united community mui no degong. Te tumi unite guri thakko. Ronele bari dole hoda hoye, icche Biju din. Ami hille porsu nuo bojor suru guribo. Nuo bojorot ami jate bekkani nuo guri suru guri pari. Emon hono ghor nei, jiyot either manuj no moron, ba jiyot hujje noi. Te senotte hujje olode siyen ekkan natural part. Te tumi idu ago, ei idu manuchchuno tumi hobor po, uttor hulle, dugin hulle guri bhag oi agonde noni. Te tara jodi egottor oi nw paronne oi, ami hene guribo? Siyen amar darai sombhob. Ami sigon jat, manye jodi amare help goron di, ami se sujokkan loi pabo. Tumi se sujokkan proper netritto dinei Korean government, Korean society sujokkan jiyen diye, tumi siyen lonei loi ekkore ekko gom somaj gori tullo. Te amar jodi se sujokkan jodi serokom reflect ode jodi oi, te iyen oi amar opportunity. Mui hom iyen last opportunity. 47 ot ami loi no pari, 71 ot loi no pari, 75 ot ekkan loiye, CHT accord oye, 2025 icche, iyot jodi hinamai loi no pari de oi, ami hamakkai bilupti oi jebongoi, te senotte amattun ujje noi, egottor guri ode. Thank you.